Witam Was pięknie, Rostomili. Wyrządzę Wam o tym, co my wywodzali, jak my byli dzieckami, a co robią, albo czego nie robią nasze dziecka. Jako się to zmieniło, jako było kiedyś, jak je teraz. Jak mocie radzi to moi wyrządzani, to mi pyty dejcie palec do wyrchu. Dejcie mi też, subskrybujcie mój kanał. Będę rad, jak to moi drzistani pójdzie dalej do świata. Rostomili, jak se wspomnę, co my wywodzali jako dziecka, to się czasem dziwię, że jeszcze żyjemy na tym świecie. Dzisiaj żyjemy pozawierani w chałupach. Ręce mamy zedrzite od roztomańtej chemii, co mo bez mala zabijać wirusy, bakterie, a wszystkie insze roztomańte pieroństwa. Czym więcej tak będziemy robić, tym nasza odporność będzie mniejsza. Tuż pyty, wyliście z chałup, bo w chałupie bez mala ludzie umierają. No a teraz se pospominajmy, co my jako dziecka robili, a widzicie, że furt żyjemy. Tuż co my robili, jak my byli mali? Nie wiem, jeśli se wspominacie, ale piliśmy mleko chnet po tym, jak go mama albo starka podoiła z krowy. Jak mama podoili krowę, to chnet inny ocedziła mleko do jakiegoś garca, a chnedną nalała do gorka. Najlepsze było to mleko, jak się jeszcze w amprze pieniło, a my mieli białego fusa pod nosem. Nie wiem, jeśli sobie wspominacie. Owoców my nigdy nie myli, niż my ich jedli. Jabłka się czasem glancowało o galoty, co by się świeciły, co by się błyszczały, a żaden nie szpekulował, co na tych owocach chodziło, albo kto ich macał. Jak były wyglancowane, takie oto jabłka, to się ich jadło, a fertig. W zimie cały dzień od rana do wieczora my byli na polu. Do chałupy my szli na łobiot. Mieliśmy mokre budki, mokre galaty, czopki, a rękawice. Tak my se wyrobiali odporność na świeżym lufcie. Ręce my myli roz za dzień na wieczór, bo przesa nie było czasu, bo my gonili po polu od rana do wieczora. Nie tak jako teraz, że człowiek mało wiele pomaco, a już se idzie kartaczem pucować te ręce. Pilimy zodę wszyscy z jednej flaszki. Eny się ją kapkę ręką obetrzyło, a z jednej zodówki się nas napiło 10. Ja se wspominam, że jak my jeździli jak my mieli religię w Małych Kończyc, to jeździli medycki do Grymlika na kończankę. No tam nam dycki dali za darmo, bo to kiedyś było jeszcze tak, że dawali za darmo, to z jednej takiej zodówki to my się we 3 chłopców napili. No. A żaden się nie pytał, jeśli masz parszywki, czy co. Dawali gryza. Nie, jeśli się wspominacie. Jak kto miał coś fajnego na śniadani, albo jaką czekoladę, we czterech my poradzili zjeść rzymłę z masłem, a żaden się drugiego nie pytał, jeśli ma umyte zęby. Co my jeszcze robili? W lecie się najlepsze chodziło boskiem. Bez budków, po trowie, po obilu, po piosku. Nie trzeba było dawać pozór na szkło. Pilimy wodę z garca, co stał w sieni. A było taka i w lecie, jak był hyc, że się wraziło gębę do drzewka, w którym była nachytana woda z deszcza. W zimie, jak się chciało pić, to my brzydoki jodali śnieg. Na polu jodło my dawali dycki ledzy kaj, bo przeca żaden nie nosił ze sobą talerzy. Jeny trzeba było pamiętać, kany się to dało, co by pies albo kosu tego nie zeżrał. Jak my jedli bombony albo coś słodkiego, to dycki my se jeszcze palce oblizowali. Tak nam to szmakowało, bo przeca za naszych czasów nie było tela bombonów a czekolad jako terazy. Skokali my we stodole na siano, z piętra na sąsiek. Mało kto miał klepeta połamane, bo my jodali kupa białego syra, a mleka. Jak żeście se wspominali jeszcze coście robili jako dziecka, to napiszcie w komentarzach, coście jeszcze robili wy, jak żeście byli dzieckami, a widzicie, że furt żyjemy.